Bonjour les élèves, comment ça va? Ouvrez à la page 42, chapitre 3, traitement des textes, leçon 7. L'objectif de la leçon, insérer une image dans un document Word. اليوم ندخل صورة على الdocument Word. L'exercice. Ouvre les documents créés à la leçon précédente. Insère une image à côté de chaque paragraphe comme le montre la figure à droite. Regarde bien sur la figure. Insérer une image dans un document Microsoft Word. Première étape, je clique sur le menu Insert. Puis j'ai choisi Image. بختار صورة. Deuxième étape, sur l'écran s'affiche, j'ai choisi la photo que je veux insérer. Comme ça. Je remarque que l'image choisie est trop grande. 3. Je clique une fois sur l'image, puis je clique sur le bouton ici. Cet bouton. Regarde. 4. Dans la liste qui apparaît, j'ai choisi le bouton In front of text. بالليست هاي الموجودة قدامنا بدها تظهر يلي بدها تظهر قدامنا بدنا نختار In front of text. 5. Je clique sur l'un des points qui entoure l'image pour changer sa taille. بختار بحدد الإيماج أو بكبس على الإيماج وبيجيني بوانتي حواليها حتى أنا أكبر الإيماج حسب الحجم اللي أنا بدي إياه. Regarde bien au laptop. Clique sur le bouton Start. Choisis Microsoft Word. C'est le programme Microsoft Word. Je clique. Pour ouvrir un document déjà sauvegardé, je clique File, Open. J'écris le nom du document. بكتب اسم الدوكيمون اللي أنا سيفته للدوكيمون في قبل سابقا. B3 ici لو دي لا تير. يمكن أنتوا تكونوا مسيفينه باسم غير هذا الاسم. أوكي. Choisis B3. Clique sur le bouton Open. عنا هيدا الدوكيمون نحنا سيفناه قبل. لحتى نوضع صورة. Première étape. Préface. Insert. Clique Insert. Choisis Clip Art. Dans la case Search for Earth. j'écris Earth. نحنا اليوم بدنا الكرة الأرضية. je clique Go. عنا مجموعة من الصور. plusieurs images. choisis cette forme. je clique ici. وضعت الإيماج عند التيتر. اوكي أنا ما بديها عند التيتر بديها عند premier paragraphe. je clique Port comme ça. اجا شوي مفشكل صحيح. طيب احنا حتى يكون منظم je clique format puis text wrapping in front of text. regarde bien. شفتوا ايش حلوة هلا صارتوا مرتبة حتى نكبرها. نحنا شرحنا قبل انه entoure l'image il y a plusieurs points. je clique sur cet point, glisse et pose la souris comme ça et glisse et pose la souris comme ça. شبه عنده حتى نردها مثل ما كانت. اوكي. في اشياء كتير حلوة فينا نشتغلها عند التكست wrapping. إذا أنا بدي أكتب داخل الإيماج في عنا behind text. شفتوا الكلمات كيف إجوا داخل الإيماج كمسة. كبرة. كأني أنا كاتبة بقلب الكرة الأرضية. فيني غير الكولور بيبين عليكم أكتر.
انتبهناش حلوين. اوكي. deuxième étape بعمل كليك على الإيماج. قلنا البيهاند تكست حتى يظلل الكتابة. عنا تكست، شفتوا كيف اجت الصورة الإيماج. عنا سكوير، عنا توب اند بوتوم من فوق، دروبت. منتبهين كيف عم يغير عنا شكل. الطريقة اللي نحنا بدنا اياها. هلا حنرجع نحنا على طريقتنا يلي عطونا اياها بالكتاب. in front of text. منصغر الإيماج. pour réduire l'image, je clique ici, glisse et pose la souris. Comme ça. Enregistrer un document. File, save. Pour enregistrer un document, le nom se trouve dans la case file name. الاسم موجود من قبل بكاز file name. أكيد أنتم ما راح يكون عندكم هذا الاسم هو ذاته، ممكن يكون اسم تاني حسب ما أنتم سيفتوا. أوكي. B3, je clique save. Après, pour fermer, je clique sur le bouton close. Puis, pour fermer l'ordinateur, je clique start, shut down et au revoir.